nabarigereria egento keria gi'eseneti buna nobosoku obonene sana. Botambe nabo nare gotebia abanto na Nyamira teri ebinto bire okorwa boronge, naende nkababoria nomosipika inki aigete bono ere akare goteba bono Nyaribo mbuya agokora egasi. Nakanete ngatenena nomosipika oria nabwate amang'ana. Omosipika agacha agasoa gotebia abanto ng'a nabwate emegura era akare korutera abanto ng'a bono nari batakwane. Bono iga aria ase achiete eseneti, obachete gokwana, eri ne very clear indication ng'a chibesa chia Nyamira naende ekero narora onye goetanana just a few days ago last year, omosipika ase agoetana na omoseneta atagete, iga abwate chibesa nakere korua akare korua ase ebitabu, akare korua ase ebinto ki, nagoetagire constituency into Oro county, Nkamanya amang'ana naro aa. Bono amang'ana baanekeirwe, chibesa chia Nyamira baibire, tiga totebie abatuki bache ororo bache bababwate abanto baria bonsi pi, ase buna tongokwana bono iga. Bono are koboria abanto ba DCI na abanto ba anti-corruption bagende abanto baria bonsi babwate gochakera omospeaker na abanto baria bande bonsi baria naro abamura baria aba MCA mwaroche bakonya gotorama. Moche aba MCA nabanye goeta bakonya korama abande naro amange akoruera Nakuru Na bono ntobwate emegura era, na bono ntitomanyete. Bono barorekanire na bare koiba, tiga baibe babwatwe bonsi abanto baria bairwe ekotini, ekero chibesa chia Nyamira chitokoo nario chirakore egasi.